Pa locual ta e manifestacion cultural, cual ta djabièrnè o dia 24, esaki lo inicia caba for di 6 or di atardi, caminda lo tin feria culinario, artesania, mas cu 30 tent cu lo ofrece tambe cos dushi na tur e publico presente. Ta un invitacion riba Plaza Libertador Betico Croes. Pa 6:30 lo tin presentacion di trio Los Arubeños, cual e aña aki ta cumpliendo lustro, ta celebrando tanto aña cu nan ta dedica un 60 aña cu nan ta dedica na cancion, na talento na comunidad di Aruba y pa cual nos kier brinda honor nan, pa asina nan por brinda un espectaculo, un show na e publico presente. Pa 7:30 lo inicia pa locual ta trata e yegada di invitado special, mandatario nan, invitado nan, pa asina 8 nos lo inicia pa locual ta e manifestacion cultural. Lo ta cu himno di Aruba, sigui palabra di Minister di Cultura, señora Xiomara Maduro, pa despues presenta un concierto, show musical, dedica na nos libertador Betico Croes. Esaki ta un produccion prepara pa e talentosa Etselin Figueroa, cual lo acompaña musicalmente pa un orkesta, pa direccion di maestro Dwight Leoneta, kiermen nos lo haya prestacion tanto di canto, baile, poesia, kiermen un mediante bisa un programa varia, un bunita programa, caminda un y tur lo por disfruta esaki manera. E ta tur aña Comision Celebracion Nacional ta inspira pa trece e mihor creatividad di nos talento na local. Y nos tin hopi talento na local y esaki nan lo briya un bes mas, pa locual ta trata escenario di Plaza Betico Croes. Despues di esaki, lo bay tin, lo comparti diferente informacion, lo bay tin un video, o lo pasa historia di nos libertador Betico Croes, y pa nos clausura e anochi aki, lo bay tin un concierto. Nada mas y nada menos cu Grupo di Betico, cu lo duna mas di un ora di concierto. Kiermen un y tur ta ser invita pa yega plaza djabièrnè, un Grupo di Betico lo presenta un bunita concierto dedica na nos libertador Betico Croes, unda cu pueblo en general por disfruta di esaki.